Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tau sij hawm los ntev lawm thiab tsis tau tuaj nrog sawv daws tham pem ua si yom, los yog tsis tau tuaj hais lus rau tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj tsis muaj hauj lwm thiab ces ho los nyob ces thiaj li ho tau rov qab los tham lus rau tsoom phooj ywg sawv daws, los yog rov qab los nrog tsoom phooj ywg sawv daws koom kev lom zem ua si hnub no. Tiag lawm ces tau ib ntus no los kuv kuj tsis tshua txiv neej thiab ces kuv thiaj tsis tau los mus tham pem rau sawv daws mloog, tau tham lus rau sawv daws yom, saum huab saum cua lawm. Kuv yuav los tham rau ib tsoom phooj ywg los tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tiag lawm ces kuj tsis xav los mus hais thiab, tab sis ua li hais ntawd uas xav tias tsis hais no los kuj zoo nkaus yuav hais thiab. Tshwj xeeb tshaj yuav los mus hais rau peb ib tsoom phooj ywg uas nyob rau saum huab saum cua uas peb ib txwm sib txhawb sib nqa, muaj ntsia lawm ces kuj tsis xav hais thiab, tab sis ho muaj ntsia los mus zoo nkaus li kuj muaj ib txhia kuj xav txhawb nqa thiab, muaj ib txhia kuj tsis xav txhawb nqa thiab. Ces kuv xav los mus hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, los yog tsoom txhawb nqa kuv nyob rau saum huab saum cua ua ntu zus los yom. Ces kuv xav hais tias muaj qee leej kuj muaj lub siab dawb paug los mus txhawb nqa, ho muaj qee leej kuj tsis tshua xav txhawb nqa no xav yom. Piv txwv los yog piv xam hais tias muaj qee lub sij hawm yog hais tias kuv ho muaj kev lom zem los mus tso rau sawv daws tau paub tau pom los tau saib no ces sawv daws kuj lam caum hnub puav kom uas tau saib tej kev lom zem xwb, tab sis yog tej lub sij hawm kuv ho tsis khoom los mus ua lawm no ces kuv saib ces nej rov qab nqis tas lawm. Nej rov qab nqis tas, nej rov qab uas thim rov qab tas lawm no ces zoo nkaus li os nej tsis tshua xav txhawb nqa yom. Tseem ceeb tshaj ces xav hais rau cov uas no nej sau sau ntawv rau kuv nyob rau hauv kuv tshooj hauv qab no los yog tsoom phooj ywg uas nej comment tuaj rau kuv na. Muaj qee leej los yog qee tus ntawd na, kuj yuav tsis muaj coob coob tab sis kuj qee leej qee tus los yog ib nrab, los yog kuj yog xuam coob yom. Kuv muab ntsia lawm ces yeej xuam coob, tom kuv hais los yeej muaj xuam coob. Ib co ces nws sau ntawv tuaj rau kuv thaum uas nws xav kom txhawb nqa nws ces nws sau ntawv tuaj rau kuv. Tiam sis yog thaum kuv teb rov qab rau nws los yog kuv txhawb nqa nws lawm no ces hnub puav los yog hmo puav xwb ces nws rov qab thim nws qhov koj like los yog koj tib tam rau kuv no, ces nws rov qab thim lawm, nws tsis kam los caum kuv lawm tab sis tsis ua cas. Yog hais tias nej ho muaj lub siab dawb paug hais tias yuav sib txhawb sib nqa no los kuj txhawb kuj nqa tsis ua cas. Ho yog tias nej ho tias u nej lam dag kom kuv txhawb nqa nej xwb los kuj tsis ua cas, tab sis kuv xav hais tias cov uas nej txhawb nqa kuv nej ho rov qab thim nej dag kom kuv txhawb nqa nej no ces yog nej tsis muaj lub siab dawb paug los txhawb lwm tus no ces nej txhob thov kom lwm tus txhawb nej thiab. Nej tsis muaj lub siab dawb paug los mus caum lwm tus no ces kuv xav tias kom nej txhob kom lwm tus caum nej thiab. Ces peb txoj kev sib caum los yog sib txhawb nqa nyob rau hauv YouTube pov los yog hauv Facebook pov no na, ces peb sib txhawb nqa kom peb muaj kev phooj kev ywg xwb. Nws zoo li ntawd yom. Xav tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom sawv daws nkag siab mus li ntawd. Tiag tiag lawm ces ib txhia koj xav kom lawv txhawb nqa koj es kom koj tau nyiaj ntawm lawv xwb, tab sis koj ho tsis xav txhawb nqa lawv kom lawv tau nyiaj thiab no ces qhov no ces peb nws txoj kev dag noj dag haus, txoj kev dag noj dag haus xwb. Ces kuv xav hais tias yog koj twb muaj lub siab dawb paug hais tias koj twb xav hais tias sau ntawv los rau luag hais tias kom luag los txhawb nqa koj na, tab sis koj ho tsis muaj lub siab mus txhawb nqa luag na, no na ces koj thov kom koj txhob mus thov luag. Txoj kev thov luag no nej xav hais tias zoo thov los yog tsis zoo thov no, kuv xav hais tias yog luag thov koj yeej zoo kawg thiab, tab sis yog hais tias koj nim no thov luag lawm koj yuav tsum txhawb nqa luag kom mus tsim nyog thiab no mas thiaj li. Ho yog hais tias koj ho tsis txhawb nqa es koj ho cia li lam dag kom lawv txhawb nqa koj xwb, es koj ho hnub puav los yog xuab moos puav xwb ces koj muab lawv tshem tawm ces zoo li no ces koj dag lawv xwb. Ces kuv xav hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas peb ua YouTube los yog peb nyob rau tom huab tom cua, txoj kev sib txhawb nqa no ces kuv xav tias kom peb sib txhawb nqa kom uas peb muaj kev phooj kev ywg coob lawm tom ntej yom, peb sib ntsib sib pom los peb ho thiaj paub li, peb thiaj paub tias cov no yog peb cov phooj ywg sib txhawb nqa xwb. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los tham me ntsis li no rau sawv daws xwb, txawm hais tias ho hais siab siab ib tsoom phooj ywg sawv daws lawm los thov zam lub txim na. Tiag tiag ces kuj tsis xav hais thiab lauj, tab sis txawm hais tias kuv xav tias txawm nej los yog hais tias nej tshooj zoo li ntawd no los nej kuj xav hais ib yam nkaus, ho kuv tshooj ho muaj zoo li ntawd no los kuv kuj xav hais ib yam nkaus. Tab sis yog hais tias koj ho tsis muaj lub siab dawb paug es koj lam dag luag lwm tus los txhawb nqa koj xwb no los kuj tsis ua li cas. Ces ua hais dua los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb. Yog tias ua sawv daws tias kuj xav txhawb nqa tiag thiab, muaj lub siab dawb paug txhawb nqa thiab no los, yog nej txhawb nqa lawm nej ho txhob thim rov qab li, nej ho txhawb nqa kom uas kawg paug kawg ntsis. Kuv cov uas nej sau ntawv tuaj rau kuv es kuv txhawb nqa nej ces kuv yeej txhawb nqa li qub ne, kuv yeej tsis thim na. Ho nej cov uas nej ho txhawb nqa kuv no ces no zoo nkaus li nej cia li thim rov qab tas lawm no na, tau kuv hais. Ces hnub no koj sau ntawv rau kuv hais tias koj txhawb nqa kuv no los kuv saib kuv yeej paub hais tias koj txhawb nqa kuv lawm. Hnub no nws muaj pes tsawg leej sau ntawv rau kuv txhawb nqa kuv los kuv yeej paub hais tias muaj pes tsawg leej lawm. Kuv yeej saib hais tias nce npaum li cas leej lawm tiag. Ces kuv kuj caum raws li cov ntawd thiab. Ho yog tias cov uas ho tsis txhawb nqa kuv no los kuv kuj, tus uas kuv ho zoo siab txhawb nqa los kuv kuj txhawb nqa nws, kuv kuj tsis thim rov qab lawm. Ces tau ib ntus no los kuj ua khaub thuas thiab tsis xis neej thiab ces thiaj tsis tau los mus ua kev lom zem rau sawv daws, koom kev lom zem nrog tsoom phooj ywg sawv daws thiab yom. Ces nyob rau hauv kuv tshooj no los kuj muaj ntau tsav ntau yam kev lom zem thiab muaj ntau tsav ntau yam qhov uas sawv daws ho nyiam saib los kuj saib, ho tsis muaj, muaj qhov sawv daws ho tsis tshua nyiam saib no los kuj tsis ua cas, kuj hla mus kuj tsis ua cas. Tsis cas pes hais tias yuav kom nej saib txhua daim los, tab sis yog tias nej ho txhawb nqa kuv lawm no los nej ho tsis txhob thim rov qab. Peb txoj kev sib txhawb sib nqa ces peb sib txhawb sib nqa kom uas peb muaj kev phooj kev ywg los yav tom ntej. Txawm hais tias peb sib ntsib rau qhov twg los peb thiaj paub hais tias cov no yog peb cov phooj ywg, peb sib txhawb sib nqa. Peb tsis tau pom dua los yog peb noog tau lub npe hais tias koj hu li cas los yog kuv hu li cas ces koj tshooj li cas kuv tshooj li cas ces kuv paub hais tias yog cov phooj ywg kuv txhawb nqa lawm. Ces kuv los teb li no los yog los uas hais ib los li no rau tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg tias ho nyiam thiab no los kuj sau ntawv tuaj rau kuv ntxiv kuj tsis ua cas. Yog hais tias ho tsis nyiam no los kuj tsis ua li cas thiab yom. Ces tshaj saud los ua ntawd xav faj ib lo lus rau ib tsoom nkauj muam, tsoom kwv tij sawv daws, leej twg ho nyiam kev lom zem li cas pom. Tej tshuab qeej tshuab raj ces kuv tsis txawj li yom. Kuv kuj yuav tsis txawj txawj tag thiab tab sis mas txawj li yam kuv nyiam kev lom zem ua si. Tsoom nkauj muam sawv daws, leej twg ho nyiam no los kuj tuaj nrog kuv koom kev lom zem kuj tau ib yam nkaus ne. Los yog kuj sau ntawv tuaj rau kuv tau ib yam nkaus. Yam no tiag tiag ces kov kuv ho tsis tau tawm tuaj mus nrog sawv daws koom ua kev lom zem ua ke los hais ntawd yus tsis yog ib tug yuav kho khoom thiab, ces yog tub liaj tub teb thiab xwb ces kuj tsis muaj sij hawm yuav los mus nrog sawv daws koom kev lom zem los yog tuaj nrog sawv daws nyob ib hnub koom kev lom zem ib tsam qhov twg thiab. Ces peb tsuas yog koom kev lom zem nyob rau saum huab saum cua xwb los txhob xav li cas. Leej twg ho nyiam los yog leej twg ho xyeej sij hawm ho tuaj txog kuv los nyiam kev lom zem li cas los kuj tham los yog kuj hais tau ib yam nkaus ne. Ces ua li hais ntawd uas tus ho nyiam hais tias kuv nyiam hais kwv txhiaj pov los yog li cas, nyiam hais dab tsi pov no los yam kuv paub kuv kuj yuav pab rau sawv daws ua kev lom zem rau saum huab saum cua sawv daws tau kawm tau paub thiab. Yog tias qhov kuv tsis paub no los kuv kuj tsis pom qab yuav ua tau rau sawv daws thiab. Ces ua li hais ntawd ib tsoom nkauj muam sawv daws yog leej twg ho tias nyiam hais kwv txhiaj nrog kuv los kuj sau ntawv tuaj rau kuv kuj tsis ua cas yom. Ces ho tuaj txog kuv lub zej zog no los kuj tsis ua cas, ces ho xav hu xov tooj rau kuv los kuj tau ib yam nkaus. Yog tias ho xav hu tom Facebook no los kuj tau ib yam nkaus. Kuv tus Facebook ces tej zaum ib tsoom phooj ywg sawv daws kuj pom pom kuv tso tso duab lawm thiab. Kuv lub npe nyob rau hauv Facebook yom, los yog kuv tus lej xov tooj, los yog tus WhatsApp kuj yog ib tug nkaus xwb. Tus lej xov tooj no yog 02092313230. Tus WhatsApp los kuj hu tau tus no ib yam nkaus. Ces ua li hais ntawd uas leej twg ho xom cais li cas no los kuj hu tuaj rau kuv kuj tau ib yam nkaus. Tsis ua li cas, tej thaum hu yog tias ho hu tsis laib los tej zaum kuv nyob rau qhov tsis muaj xam nyas los yog xov tooj ho tsis muaj roj hauv lawm ces kuj yuav hu tsis tau thiab. Yog tias ho hu tau no los kuv kuj yuav teb rau sawv daws, kuv kuj yuav pab rau sawv daws thiab. Ces nej ho txhob ua siab deb thiab ho tuaj koom kev lom zem nrog kuv thiab. Peb sib koom kev lom zem lawm yav tom ntej yom. Ces muaj dab tsi no los ho sib ntsib dua mam sib tham dua lwm zaus, yog lwm daim video. Ces txoj kev sib txhawb sib nqa ces saum huab saum cua ces kuv los tham li no rau sawv daws xwb. Leej twg ho pom, yog leej twg ho paub tias kuv yeej txhawb nqa lawm tab sis kuv ho thim rov qab lawm no los kuj tsis ua cas, tias kuv tsis nco qab ib xu huam ntev muab thim rov qab tab sis kuv muaj lub siab dawb paug los mus caum, los mus txhawb nqa no los kuj rov qab txhawb nqa kuj tsis ua li cas. Yog tias ho tsis nyiam txhawb nqa, tej kev lom zem no yeej tsis zoo saib los yog yeej tsis nyiam hlo, tsis txhawb nqa kuj tsis ua li cas. Ces kuv los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb, peb mam li ho mus sib ntsib dua rau lwm daim video los yog lwm zaj video. Thov ua tsaug ntau rau sawv daws.